Amangwane kaNgwane iyaxabana no. Izibongo zenkosi uZikhali kaMatiwane. UZikhali kazilingani nezexhegwana, ixhegwana kungudingani, usophula mithi iphekiwe, iphekwe nguMandawe benomphumuzana, sibanjwa ngamagoda, siwadabula, kwasho oDambuza benondlela, bethi gijimani ngazo zonke izindlela, nitshela uMadanga, hebe emdletsheni, nithi ixhobo lokuhamba, lidabula izintambo, izintambo zingamajonqa, heba ngasemdletsheni, nitshela uNzekeli, nithi ixhobo lokuhamba, lizidabula izintambo iqalashe lashiya izinja zasemzini ngoba lashiya ezikafokothi heweza lokusobhuza inkomo wayivalele emthangaleni emva muzi kanyoka kwaze kwasa amangwe ethuthumela ibhubesi elibhodle enhla komuzi kantanzi kwaze kwasa amampempe hebethuthumela umshisi wezingubo zikawezi unogqiza ngensimbi bagqiza nangamahlakahleka. Zothuthu, Zothuthu yakwaZulu.